Vamos a ver qué tiene. There's some more cream. A bit of our tongue, some of it was there. Building out a hill of them. Þetta þá höfuðið. Heilin hérna og kúpa þakk. Beint ofan á tanna. Tek hérna þrjár umferðir og tökum tvær þrjár línur. Þetta er hvað fingurinn er breiður og svo tek ég gott að nota vísifingur og löngutöng. Tek hérna niður þrjár umferðir. Og sem hliðum hérna svo hlæmt. Svo er það næst þá. Byrja ég eins, byrja hérna alveg neðst niðri. Þetta er þá vinstra auga. Þetta er hvað mennst. Tek kvisa sinum. Þetta er svo ennis og kjálkóhólfi í framhaldinu. Menn að hafa fingurinn hérna hérna meginn við til þess að geta búið með þrýsting. Og ná tanni hérna við tennur. Og eins hérna nýður. Nota vísifingur hérna niður. Það er heldur að nota þumalinn því þá vilt maður svona fara að spenna fótinn. Það getur verið óþægilegt. Komið seinna þér aftur. Og eins upp með hliðina. Og svo er næsta tá. Hérna er líka augað, það er þess að hérna tvær tær. Hérna er augað. Og í framhaldinu ennis og kjálkahólur hérna. Og tennur. Og svo hérna nei. Mér finnst best að nota vísifingur. Þið finnir það líka hvort eitthvað við spilur vísifingur eða langatöng.
Svo er næsta tá. Það er sama handbragð, upp hérna með þumli. Hérna að koma út í eyra. Og í framhaldi því er líka ennis og kjálkahólur hér. Og tennir hérna á. Og eins hérna með, niður. Og upp með liða. Þetta eyra líka, þess að tær eru eyra og ennis og kjálkahólur. Andhendur. Nýður hérna með. Og upp með liða. Nú ég að taka hérna á millitanna. Það mjólka ég svona á millitanna. Hérna erum við að taka sogaða kerfið, efri parti, sem er þá eitlar í hálsi og sogaða kerfið kringum hálsi. Mjólka hérna á millitanna, tekur svona þessu þrisvar og hvernig stað. Það getur verið umsvæði, bara að passa sig. Nú ætlum við að taka hitt hinum inn. Það fara aðeins hraðar hérna megin að þetta er alveg eins. Hérna er þá sem sagt heilatingull. Og svo með kálormaganginn hér upp. Hérna neðsnýri erum við að taka nakkan, förum við hérna ofar, hérna erum við að taka heilan og hér erum við komin upp á kópaþak. Svo erum við að taka hérna fram með þig. Og það hægra að eiga hérna. En eins og kjálkahólur. Og tennir á hana. Og svo á hranum. Og upp með liða. Hérna er auga líka. Það er það. Það er það til. Og upp með liða. Við erum bara hér og þröngt. Hérna þá komum við til eyra. Enn er það kjálkólu hérna. Og tennir. Og það er aðeins. Thank you.
hérna. Svolítið umsvæði. En þá aðeins gef ég eftir á þrýstingum. Og upp með hliðar. Þá eru tennur komnar. Og þá ætla ég að mjólka mér til tenna, tanna hérna. Taka þrisvar á hverju stað. Og þá er ég að taka eitt lag í hálsi. Nú held ég bara beint áfram og býta hérna og ætla að taka þessa línu hérna niður, hérna eftir þessi hnakkin, hálsin, hálsliður hérna og niður hrygginn, niður í mjóbak sem er hér. Tek hérna rúmt hælinn, hælinn sjálfan og hérna upp með jarkanum. Þannig að hér er hnakkinn. Hálsliður. Tek þetta sérstaklega hér. Og svo fer ég það nýr. Hérna þá kom inn í hálsliður. Hérna þá kom inn í hérna sem er brjóstbak. Hálsliður. Fylgi þessari línu hérna sem að kemur smá svegur á niður á hæl. Fylgist með henni sé hvort þetta er aukt eða ekki. Ég þarf aðeins að gefa eftir hérna eins og aukt hjá henni. Og hérna ég komin niður í mjóbak. Svo. Þrýs og sinnum við hvert svæði. Nú held ég áfram hérna, niður með hælnum. Fer svona niður fyrir hælinn hér og tek svo hælinn saman. Hérna er ég að taka vöðva og niður í grindarhóli og sogaði kerfi hér líka, niður í grindarhóli. Gott að taka bara með hnúunum, mér finnst best að vera með hnú á löngutöng. En þið getur prófað ykkur langotöng eða vísiringi. Og svo fer ég ekki hérna. Hérna er ég líka í vöðum grindarhóls. Og vöða festningur við spjaldbein. Hérna er ég svo kominn. Hérna er þá hnéskelin. Hérna fyrir neðan bein og þá er ég að taka hér fætur líka lægði og kalla. Hérna það er að voga þetta þegar. Svo tek ég nýja skiluna hér. Fer hérna yfir beinið og hérna ég þá komin við olnboga. Og henda frá hér. Hérna er ég þá farin að taka framhandlegg og upphandlegg og þegar ég nálgast lyftu þá hér er ég að taka axlina, axla við og tek hana sérstaklega hér, opna þeim síðan að lítið tá og er að taka axla við og eitla í handakrika sem svo að er kjöfnir. Fyrir hérna á milli og tek sveig hérna út. Nú ætlum ég að taka eins á hinu fætinum. Býrðu hérna hendir, stóra tá, og þá að taka hnakka. Svo ætla ég að taka niður hryggjaliði. Býrðu hér á hálsliðum. Og mjaka með svo hérna hér.
horfi eftir þessari línu, hérna kemur smá sveigur þar sem að el og jakkinn hérna mætast. Fylgið þeirri línu niður. Og passaði upp á að fara alltaf þrisvar á hvert svæði. Og hérna ég þá í brjósliðum. Þegar nær dregur hær, þá ég álega hérna mér að njóbæk, hér í njóbæk. Svo held ég áfram. Hérna ég komin nýr í semst vöðvak í grindarhóli, vöðvafestingar. Veð hér við hælinn og tek þá hælinn saman með núa. Gott að nota núan hér. Hællinn það kröftugur og sterkur til þess að komast eitthvað inn. Það var gott að nota núa. Svo hér var við hérna. Hérna ég líka í vöðum Grindarhóls. Og er svo komið hér upp í glæði. Kálfa er að taka fætina hérna. Þegar ég kom hérna upp að beini þá er ég í hnéskil. Það er mér við beini hérna og er þá að taka olnboga og handlegg hérna í framhaldi. Framhandlegg og framhandlegg. Svo erum við komin upp að lítlu tá og það er axlinn. Tek það við hérna. Los, fyrir ég á milli lítlu tá. Við erum að taka axlalið og eitla í handagriða. Svo er að gera. Svo ætla ég að næst að taka lungu, hjarta og skjaldkirtil. Þá byrja ég á að byrja hér innst í lungum. Hér er vélinda og við nuddum munni alltaf í átt að opi. Þannig að við byrjum hérna innst í lungum og tökum þessar þrjár línur hérna upp. Byrjum hérna innst og tökum hérna. Þetta er þess að sinna. Þetta er lungun sveið. Muna bara alltaf innst í lungum og leiðin út hérna. Svo ætlum við að taka hérna í hjartasveið í beinu framhaldi. Tökum það hérna. Það er hérna svona tvær, þrjár línur. Hérna er hjarta sjálft. Svo talaði á blaðinu að þessi tengisvæði hjarta, það sker lungu. Og það er semst áhrifasæði hjarta. Það hefur áhrif á hjarta hérna líka yfir. En aðalsvæði er hér. En á sama svæði hérna er skjaldkirtill. Nú við tökum það hérna sérstaklega. Sjáum það hérna fyrir okkur. Þá er ein sinni minn. Hérna er þá lungu. Hægar að lunga hér. Taka þrjár línur. Fyrsta lína hérna. Beinu framhaldi, ætlum við að taka hjartað hér, það er báða megin. Þrýðis á sínum yfir kartsvæði. Og svo ætlum við að taka skjaldkirtill hérna megin líka frá. Tökum við það hérna upp.
Núna erum við að klára þetta og þá ætlum við að taka brjóstkassan hérna meðfram og ristin. Meina hérna ristin þá framan á líkamanum, ylinn hérna aftan á. Þannig að þegar við tökum brjóstkassan hérna meginn þá erum við að taka brjóstvöðva, kirtla og lungnasvæði líka. Þannig að við tökum gott að nota löngutöng og vísifingur og finna bara hvernig við mjökum okkur hérna á milli beinana. Förum svona eins langt að við komumst hérna niður. Passa bara að fara ekki of þétt í þetta getur verið svo umsvæði. Stutt í taugar og sinar og bein hér. Og slæðum hér. Ég fer eins langt niður og ég kemst hérna milli beinana. Þegar ég búin með það, þá fyrir ég að halda áfram. Og að halda áfram hérna alveg niður á ökklalið. Hérna, finnir ökklalið. Og þá gott líka að gera það hérna. Ef ég ætla að gera þetta með tumli, þá þarf ég að sveigja upp á, það getur bara að vera óþægilegt fyrir hana. Þannig að ég gera þetta bara hérna í rólegheitum og finn hvernig ég mjaka mig niður. Hérna erum við komin í efri part kviðarhóls. Við erum að taka hérna vöðva kviðarhóls hérna framanverði. Við erum ekki komin hérna inn á meltinguna, við tökum það frá ylinni. Finn hvernig ég mjaka mig niður á ökklalið. Þriðisvar eða hversvæði. Passa bara að gera ekki ófast. Getur við svo uppsvæði hérna. Nú ætlum ég að fara til reisina þeim. Byrja hérna efst. Og að mjaka mig hérna líður. Og annað. Hérna er ég að taka þess brjóskassa, vöðva í brjóstholi, kring og rifbein, brjóskirtla og lungu. Alltaf muna bara að fylgjast með fólki, fara svona uppmyndir sásökamörk. Þarna voru sásakalangi. Og fara niður á ökklalið. Nú fer ég að klára þetta og þá ætla ég að fara að byrja á meltingunni. Þá hann gerir hérna frá ylinni. Byrja hér uppi milli stóru tá og næstu hérna. Hérna er það sem sett vélindar. Þannig að ég tek kálnormaganginn hér niður. Tek þrisar hvert tvær. Þegar ég kem hérna niður fyrir þóan hérna undir stóru tá og beygi hérna fyrir, þá er efra magaopið hérna.
efra maga upp og tek magan hér. Svo horfum við hérna yfir, hérna erum við að flakka á milli stanslust. Fer hérna undir þóin hérna undir stóltur hérna og held áfram með magan. Og þegar ég kem hérna aðeins inn á fótinn, byrja ég strax að beygja niður. Úps, svolítið vont. Og í beyginni, þá klára ég að nutta magan og komin hérna inn með þetta maga upp. Og alltaf svo að taka línan hérna tilbaka undir það sem ég var í maganum, það sem stjálna. Þá er ég komin í skeifugöld og byrgin á risi. Svo ætlum ég að halda áfram hérna einn með skeifugöld og ris. Til þess að sjá hver ég alltaf komin nákvæmlega, þá er ég hérna áðinn í maga og er þá beint hér undir. Hérna er lína sem ég ætla að taka. Hérna er sem sagt skeifugöld og ris. Fer hérna fram yfir miðjan fót og tek þá stefnunni hérna niður og er þá komin niður í smáþarma. Smáþarmar eru á svo stóra svæði í kviðnum. Þannig að við erum að taka raunin allt þetta svæði hér og eins hinum megin. Og ætlum að fara yfir og nutta þá alltaf í þessa hérna átt. Taka þrisvar hérna hvert svæði. Og hérna mér að hæl. Færum hérna yfir á hefotinn. Byrja hérna bara uppi og, ups, slaka það, ég skal ekki að róla þér. Og tek þrisvar sinnum hvert svæði. Við ætlum að taka hérna þetta svæði alveg og enda hérna niður í hofni við hælinn þar sem að ristillinn byrjar, hérna. Hérna er þá ristilloka, botnlangi og ristillinn byrjar. Við tökum hann hérna upp. Erum hérna í vöðvanum hérna alveg við jarkan og förum svona eins og hingað upp og erum að kíkja eftir því að hérna svo að fara eftir með þarristilinn förum svona aðeins upp fyrir það tökum smá sveig hérna niður hérna upp en þegar við erum komin hingað þá ætlum við að taka svolítið nútundúr og taka lifrina leiðinni sem er hér og gallblöðruna. Þannig ég stekk hingað upp og tek lifur. Og svo gallið. Það finn ég með því að vinni hérna hérna inn á milli og tek báða meginn frá. Og hérna á gallið. Passa þessi bara að þetta getur verið svo aumt svæði að gangi ekki alveg fram á fólki. Og svo ætla ég að halda áfram með ristilinn og sé hvernig hér endaði ég og ætla að fara hérna þessum, taka þær ristilinn og tek hérna smá sveginn ykkur. Þrisvar yfir hvert svæði og hérna. Svo ætlum ég að halda áfram hinum minn.
kíkja eftir því hvað kemur dælgin, kemur svona mest inn, það hérna. Þá ætlum ég að halda áfram hérna. Fer hérna beint yfir og tek smá sveigu upp. Þrisvar sinnum hvert svæði. Þá erum komin hingað. En þegar við erum komin hingað upp í hornið, ætlum við að taka smá útundur hér. Það var miltað. Það staðsetur við með því að finna hérna hvernig kemur svolítið dæld inn hérna við þóan hérna undir litlu þá og finn hvernig svona mjóka svæðið hér hrifum hérna aðeins inn og íti hérna út í þessa átt hérna hérna milt og svo hljóðum við að hérna með ristil og Þetta hérna niðri og tek fallristinni hérna niður að hæl og svo þess niður að hæl Svo ég enda hér og ætla að fara alveg út að enda það. Það finn ég hérna þar sem að hásinninn festist hérna við beinið og þá tek ég hérna línuna frá hæl og hérna út. Og tek hérna svo hringra einhver. Þá var meltingin komin. Nú ætla ég að byrja á að taka alveg nýtt og byrja þá hér auðvitað verður fætin. Nú ætla ég að byrja á að taka mjaðmælið sem er hér undir kúlunni. Þá finn ég hvernig kúlan er. Tek Þetta oft öngt svæði þannig við skulum fara varlega Hér mjaðmaliður Svo þar í kring hérna Hérna erum við í vöðum greindarhóls og hérna erum við líka að skoða sársaukamörkin En svo ætlum við að fara aðeins nákvæmar og fara hér í staðsetjókur frá kúlunni og fram á hæl og finnum miðpunktin hérna á milli og þá erum við að taka eggjastokka í konum og eistu á karlmenn tökum þann punkt passa það bara að gera ekki ófast mjög reyndin ekkjast okkar og eist nú ætlum við að svo að fara línuna hérna, þræðum línuna hérna yfir ökla liðin og ætlum svo að fara hér yfir þá erum við að taka ekkja leiðarana á konum og sáðarás hjá mönnum En í sömu línu erum við að taka sogæðakerfi hérna niður í kviðarhóli líka. Finnum hérna hvernig leiðurinn er. Fylgjum bara leiðinum algjörlega hérna. Ef við notum vísifingur, löngutöng hér, þá það fínt því að þá komast við svona aðeins þéttar inn á milli. Þau mælum það breyður að þau komast ekki eins vel. Svo fer ég hérna og tek línuna, sé kúluna hérna og hælin og tek línuna hérna yfir. Hérna erum við að taka eggjaleiðara, sáðarás og sogæðakerfi. Þegar við erum komin hérna að miðlínunni hér, þá erum við að taka legið. Á konum
og blöðru hálskirtili á kallinu. Passa sig bara að fara ekki fast og tökum svo svæði hérna í kring og hérna erum við að taka þá vöðva nýri grindarhóli. Enda þarmur sem við tókum hérna megin í rauninni báðum megin þannig að þegar við erum að taka hérna þá vitum við í rauninni að við erum að taka það akkurat hér við hásinn. Þannig fyrir að taka það sérstaklega á þeim. Og svo hérna við kúluna. Finnum kúluna hérna. Og þá erum við að taka lífbeinið hérna. Undir kúlunni hinum ein var svona hálfringur hérna. Þar var mjaðamæliður. Hérna er það lífbein. Það mjög lógist. Utanverðu eru utanverðu hliðarnar. Hérna eru við fyrir miðjum líkamann. Þannig að ef við munum ekki alltaf þá bara reynum að staðsetja okkur svona. Og svo eins hinum einn. Byrja alltaf utanverðu því að við erum að byrja hérna líka lengst inn í líkamannum og erum svo að færa okkur út á við. Þess vegna við op. Þess vegna byrjum við alltaf hérna utanverðu með því að taka mjaðmalið. Og erum svo hérna í vöðvunum, nýri greindarhóli. Svo kikki ég á kúluna og hælinn, mitt á milli. Hér eru eggjastokkar, eða eggjastokkur vinstra megin og eista. Og svo tek ég línunni hérna yfir. Fylgi bara ökla línum. Fara að sásökamörkum, passa sig. Það ekki eggjaleira, sáðurós og svo eggjaleira. Fer hérna af miðlínu. Kíkja þá hvar kúlan er hér og heldin og þá myndi miðlínu vera hérna. Hérna er ég þá að taka leiðið á konum og blöður hálskirtil á karlmenn. Svo ætla ég að taka hérna vöðvana, niður grindarhóli. Svo getið líka að fikra okkur áfram, kannski finnst okkur betra að taka þetta með þumlinum. En það bara, það raunir bæði rétt. Vona. Og svo hérna undir kúlunni, taka hálfhring hérna undir og þá verðum við að taka lífbeinið. Og nú erum við að klára þetta svæði hér og ætlum við að fara í nýrun. Hérna, þá höldum við bara áfram að þessu fæti. Og nýrun staðsetum við með því að finna hennar vöðva hérna innanverðu. Hérna finn ég hvernig ég er akkvart hérna í þegar það ítast þéttar og finn hvernig ég dekk pínulítið inn hér.
þá ég búinn að staðsetja mig með nýrnahetturnar sem liggja ofan á nýrunum og að nudda nýrnahetturnar hér. Í dansnýr. Þá vitum við það að beint þar undir nýrun. Beint hér undir. Og svo ætlum við að fara nýr í blöðru og blaðran liggur hérna hérna við hlýðum á mjóbaki, hérna er mjóbaki sem við tókum að hérna einuverðu blaðran þannig að við ætlum að taka nýrna leiðarna frá nýrun og nýr í blöðru hér og svo tökum við blöðru Svo gerum við einsinni minn. Hérna. Byrjum að því að finna fyrir vöðvanum hérna. Hérna verður. Finn hérna hvernig ég svona fyrir innan vöðvan. Mjaka mig hérna aðeins upp og ætla að fara að finna nýrna hendurnar og finn hvernig ég dett aðeins hérna inn. Hérna dett aðeins inn. Ít aðeins niður og þá ég ít ofan á nýrna hendurnar. Nýrun ofta einn, þannig að við fylgjist með sársökumörkunum. Gerum alveg upp á sársökumörkunum. Og tek svo nýrun. Þau eru þá beint undir nýrna hættum. Tek þau vel. Og svo kík ég hérna niður, hvar blaðarinn og nýrna. Tek frá nýrun. Og tekk nýrnaleðarana hérna nýr í blöðru. Og tekk svo blöðruna vel. Þá erum við að fara að klára. En áður við klára máli, skulum við taka solar plexus. Sem líka þyndin, þyndarsæði og nýru eitt. Góður punktur til þess að taka restina og slaka hans af. Tek báðu með. Finn hérna undir þófanum fyrir miðju. Mjúka sæði hérna. Tek það báðu með. Og svo ætla ég að byrja um að anda hans dýpra. Nú anda þú til grönt og íti inn. Og útlandinni þá slaka ég og þetta getur við gert svona 5-10 sinnum og svo restina bara létt hérna